Tuni Lungdamna Lai Siangtho Marka a lian 4 a neu 21 panin ah 25na ah i sim ciangin ah Topa Jesu in note in kho sangah vak loin lawhkhuh ding ahi zongin, lupna nuai-ah koih ding ahi zongin meivak de na hi uh hiam cihna thu hi. Meivak a gen ciangin ah lungdamna Pasian Topa Jesu pen khuavak hi. Tua khuavak pen khuamial sungah hoih lohnate khempeuh tua khuavak ah om thei loin, tua khuavak in a tan ciang hoih lohnate kimu hi. Tua ahih man khuavak sungah a hoihnate kimu a, a hoih lohnate kimu hi. Tua ahih manin ah tuni in ah khuavak in ah bang hi mawk a hiam cih ciangin ah, eimah Pasian Tapa Jesu Khrist a um mite pen khuavak sungah om, keiman khuavak ka hi. Kei sungah om mite in khuamial nuntakna ah nungta ngei lo ding a cih mah bangin ah, khuavak eimah ciat i nuntakna pen Jesu khuavak ahih mah bangin, Jesu deihna bangin ah i khuavak ahi, i nuntakna, i gamtatna, i kampauna, i sep i bawlnate ah khuavak i hi takpi hiam cih i kitel lo ding kisam hi. Kho sungah vak cih ciangin ah Jesu nei napi, um kisa napi in ah i khuavak pen mite in mu kha lo, mite tan kha lo. Lawh tawh kho, bangci dia, kho sungah a vak tawh kibang hi. Tua ahih manin ah Jesu i up ciangin ah kei um mite in ka thu a zui ding hi. Amah ka um hi ci-in amah a zui lo mite, kei hong zui lo mite pen amah le amah kikhem hi a, amah thutak um lo ci-in ah lungdam, Johan laikhakna sungah i mu hi. Tua mah bangin ah tuni a i zak kho sunga vakte i hi lo ding thupi a, lawhkhuhte zong i hi lo ding thupi hi. Tua ahih man meivak pen lawhkhuh cih ciangin ah mite muh dingin ah i nuntakna pen khuavak banga mite a lungdamsak, mite a lungnuamsak, cimawhte a huh, lungkham mite a hehnem, haksatna tuak mite a panpih mi i hi ding tuni in ah hong deihzaw hi. I upna tawh mun khat ah um bikbek ding hi lo in ah, i upna khuavak pen mite muh dingin ah kho sangah a vak dingin Topa Jesu in deih hi cih pen i theih ding kisam mahmah hi. Tua banah mite in ah mei a vak ciangin ah a kho, a tunna kho sang tungah vak zaw hi ci-in ah Topa Jesu in ah hong hilh leuleu hi. Tua ahih manin ah hih meivak a gen ciangin ah Khristian nuntakna, Jesu ka um hi ci napi in ah i teek i pi a bawlsia zong, i mote a bawlsia zongin, ahih kei leh i veng i paam tawh thu kilemna nei lo khat ahi zongin, mi huh ding cih thadah, mi i siatna teng a nuampih khat ahi hiam aw, a zawngte peuh, a dam lote peuh awi lel cih khawng ahi zongin ah, tua mite nuntakna hi lo zaw in ah, innkuan sung a kilemsak, a nuamsak, i khua sung, i veng sung, i pawlpi sung a nuamsak, i beh le i phung sung a nuamsakte i hih ding thupi mahmah hi. Tua ciangin ah huh dia kilawmte zong a huh dingte i hi a, tuate mipi tawh kisai gualnopna ahi zongin, mipi tawh lampite zong, mipi tawh kisainate ah a nawngkaisak hi lo in ah, a huhte i hih tawntung ding zong kisam hi. Khuavak cih ciangin ah ei a ding hi lo zaw in ah mite a dingin ah khuavak i hih ding hong lak nuam hi. Lawh sungah kikhuh, sabuai nuai-ah, lupna nuai-ah kivakte hi lo in ah, kho sangah a vak cih ciangin ah mite in ah eima i nuntakna zia, i gamtat zia, i tat zia ahi zongin ah, mi i huhna dungzui mahmah in ahi zongin ah, mite in Jesu ahi khuavak a muh ding tuni in hong deihsak hi. Midangte na piakna uh tehna mah tawh no a zong hong kitehkiksak ding hi ci ngiat hi. Midangte i piakna, i tehna mah tawh ei a dingin ah Pasian in ah hong teh in ah thupha hong pia nuam hi. Tua ahih man tam pia semsem, tam huh semsem, thupha tam bawl semsem, Pasian gam le ama dingin ah i hunte tam pia semsem, Topa in tua tawh kizui in ah ei a dingin tampi mah hong pia nuam semsem ahinate hong lak hi cih phawk in ah, tuni in ah kho sanga meivak Khristiante i hih ding, kho sanga kivak Khristiante i ding thupi hi. Tuhun ciangin ah mite, ei Khristian tampite in ah ei minthanna ding, ei nopsakna ding, ei innkuan phattuamna ding, ei behnoptuamna ding ahi zongin ei a ding bekbekin nasem nuam kitam ta a, Jesu deihna pen tua hi lo zaw hi. Tuni in ah hih meivak, kei kianga mei kivakte zong amau a dinga tang hi lo a, eite a ding, keimah man zong hih lai ka muh theihna ding, hih innsung teng hoihtak ka muh theihna ding in ah hong tang ahi. Tua ahih man mihing hong kipiansak ciangin ah ei a ding beka kipiang kinungta hi lo in ah, leitunga Pasian bawlsa nate khempeuh le ei tawh a kibang mihingte a ding phattuamna ahi dingin ah hong kibawl ahi lam phawk in ah, i khuavak pen lawh a khuhte hi lo in ah, lupna nuai a vakte hi lo, sabuai nuai a vakte hi lo in ah, kho sanga a tangsakte i hih theih nading, tua kho sanga meivak in ah Khristian nuntakna, Satan neihna, thupha bawlna, huhna, panpihna tuamtuamte in ah khuavak Pasian tate, khuavak tate nuntakna hi ci-in tuni in hong hilh in hong lak nuam ahi. Tua ahih manin ah i nuntakna Jesu khuavak pen mite in eite tungtawn Jesu mu a, tua khuavak sungah hong gamtat a, tua khuavak ah nuam hong sak nadingin ah khuavak, kho tungah kivak khuavak ahi dingin Topa'n mimal ciat thupha hong pia ta hen.